Mul on juba... Left! Riste ja poigi. Boss! Kurva, katastroof. Katastroof, kurva. Tegidki vastu taevast lihtsalt. No me sõitsime jah päris palju, no... Ja oot, garaažis. Ma sain siis Kristjansandist uue töö peale. Loodad nüüd. Ma vaatan. Kuidas see smokiga juhtus? Kurat, on ikka poolakas siin ees raisk. Täna ausalt. Mis asja numbrit ei oska lugeda või? Mis asi? Estva, oi, Perdoole, oi, bla, no, türa, no. Sellisest lähme küll kohe mööda. Oota, mis asja? Oi, bla, oi, bla, oi, bla. Mida sa teed, jobu? Albert läheb alati mööda. Vau! Oila. Ja läheb uuesti kraavi. Paneme edasi, las see uligaan jääb see kraavi. Oi, mis sul juhtus? Mis sul juhtus? Ma vaikselt saan välja. Sa pead veel edasi smoke minema, ma ei tea. Ajun! Tule! Ma sain lahti. Ja taega. Kus sa läksid? Kall talla või? Tuled. Oi, mis pääste see oli. Manni ja Smoke võtab Renault. Ui, šop! On hea plaan. Jah, väga hea. Põndiga saab suunda näidata mulle. Vaatsin smoke'i streami ja pani mingi kuradi üle 20. No, mida sa teed? Ossa kurat, kus aina rüppab. Kon paneb. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now